Ett möjligt och sånt där. Vi måste falla till Aberdeen. Vad ska man vinna leken? Att man vinner med 2 mörkum och slå oss och gaja ut. Det är ju Och så kommer över. Men det är lika starkare och är flottare och upplyr loftet nu. Och det är lika bara lärdom för oss. Bæði að berjast kannski stærri og sterkari mönnum en drömmu vanir í föstuleika drömm. En líka fannst mér þetta að vera mikill lærdómur þar hvernig stendur upp eftir að hafa lent 2-0 upp eftir 6-7-8 mínútur eitthvað. Það eru tær leiðir í stöðunni, það eru að leggjast niður bara og láta valt yfir sig. En svo það að standa upp, fara út með kassan og...